Léo s'ennuie dans sa chambre, les yeux perdus dans la lumière de la lune. Soudain, une ombre étrange et colorée glisse dans le ciel, attirant son regard. Il colle son nez à la vitre. Intrigué, la silhouette revient et se transforme en un dragon dodu, au sourire malicieux qui lui parle avec joie. Il s'appelle Doudragon. Il lui tend une patte et l'invite à le suivre. Léo grimpe sur son dos moelleux et en un souffle, il s'envole au-dessus des toits endormis, dans un ciel doux et frais. Très vite, il traverse des nuages chamallows roses, sucrés et moelleux, puis monte si haut que les étoiles dansent autour d'eux, comme de petites lucioles enchantées, Doudragon s'élance dans des loopings étincelants, déclenchant des pluies de lumière. Au loin, brille un portail arc-en-ciel tournoyant, qu'il traverse d'un cœur léger pour rejoindre le royaume des Doudrèves, où tout ce qu'on imagine devient réel. Là, il découvre un lac de chocolat chaud, des baleines volantes et un tapis trampoline géant sur lequel Léo bondit de joie. Ils arrivent ensuite dans un village peuplé de doudous vivants, tous plus tendres et accueillants les uns que les autres. Au cœur du village se dresse un arbre à souvenirs lumineux où Léo retrouve un doux moment d'enfance. Puis, un peu plus loin, un carrousel magique fait voler les enfants sur des licornes et des fusées en peluche. Mais soudain, le ciel s'assombrit. Le terrible nuage bougon approche, chassant les couleurs du rêve. Doudragon s'élève avec Léo pour lui faire face, traversant des vents sombres et des éclairs grondants. Ils atterrissent alors dans une clairière menant à un pont de feuilles géantes qui ondule au-dessus d'un ravin étincelant. Courageux, ils traversent ensemble, derrière le pont, une forêt murmurante les accueille, peuplée d'arbres qui racontent des rêves oubliés. La forêt les mène à un champ des échos, où les mots résonnent, dansent, et où une créature brumeuse bienveillante les guide. Puis, ils découvrent un marché fabuleux peuplé de créatures bizarres et de merveilles, sucettes étoilées, lunettes à rêve, clochettes arc-en-ciel. Une pluie de confettis tombe joyeusement du ciel, transformant l'air en fête. Guidés par un arc-en-ciel, ils arrivent dans le jardin des échos, où les voix passées chantent une berceuse invisible. Plus loin, les plantes se mettent à danser, taquines et farceuses, entraînant Léo dans une ronde folle. Ils arrivent ensuite aux rochers aux échos rigolos, qui déforment leurs mots en blagues et chansons. Le rire de Léo fait vibrer les falaises. Puis, au sommet des souhaits, il fait un vœu secret auprès d'un vieux chêne, entouré de lucioles dorées. En contrebas, un rocher coquillage chante leurs souvenirs, les projetant dans le ciel comme un album vivant. Dans un champ d'étoiles endormies, les fleurs s'ouvrent pour eux, fredonnant une douce mélodie nocturne. Enfin, dans la grotte des échos miroirs, leurs mots prennent vie et racontent leur propre histoire. Un message mystérieux leur annonce que le trésor est proche. Et c'est là, sur le dos de Doudragon, alors que le ciel se pare d'orange et de rose, que Léo comprend que le vrai trésor, c'est cette aventure unique partagée avec son ami. Il vole une dernière fois au-dessus du royaume, salué par les nuages, les lucioles et les créatures magiques. Quand ils redescendent, une petite maison étoilée les attend. Léo enlace Doudragon et murmure un merci. Le dragon s'envole, laissant derrière lui une traînée dorée. Et Léo s'endort, le sourire aux lèvres, pendant qu'une nouvelle étoile s'allume dans le ciel, gardienne de ses rêves les plus précieux.